kedamtang KAAC amei pu ta lo. Lapen akehai Simeon Rongphar, alangli ta BJP member lo, lapen anparta kedamtang KSA amei pu lo. Lasi pini nanglitum aphan kehang nangkok ke kaprek kali, isi alo Karbi Anglong Autonomous Council aphan kepale do, APHLC ahin pen, labang ke non nanglitum kadokave ta chini tahai po. Diphu rongsopi along flyover kedoji alam pen alanglitum flyover avedet nai ba kinkedet nai pu isi alo kepajir do, akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan. Lasi laso aphuthak si kadokave aphan ta pini kehang lo nanglitum aphan. Je non abang ke isi age of modern development. Age of modern development pulote tovar ta kenangsot, flyover ta kenangsot, stadium ta nangsot, pen anparta kaprek kaprek ansose a-scheme pen development abang ke dak Karbi Anglong ke dorkar dolang. Pen ladak Karbi Anglong langdam pulote, je itum akopai mepik pusi mathadam. Je hill districts along kechengsi a-flyover abang ke dak Diphu si semar koko. Lapen laso a-flyover le do pulote ansose isi Diphu noi ba Karbi Anglong noi isi development nangdampo pusi ilitum thekdamlo. Lapen kadokave ta theklonglo, je non ke Diphu ke ejale punoi dak district a-headquarter lo. Headquarter pulote gari ghura ke ongvekpo. Lasi lahai gari ghura pen sitame penang an a-traffic kesung, traffic jam pen chenglok rat atum kesung lahai ta ilitum theklonglo. Lasi lahai rat kesung kepajok aphansi laso flyover abang ke proposal ta dolo pen kesemar sitame chengpon linlo. Lasi laso alam in details kethanji aphan neli colleagues atum do, pen anparta Assam ST Morcha secretary pen chenglok kadokave dak songja atum dolo, latum sitame ansose in detail nanglitum aphan than pajirponpo. Thank you, Doctor Mongve Rongpi. Pini lahelo choklo netum kadokave ta laso memorandum longlok pen abang. আমি সকলোৱে চক হৈ গৈছোঁ, কাৰণ অলপ আগতে ডক্টৰে ব্ৰিফ কৰিলে যে আজি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে বা এখন দেশত বা নতুন যিকোনো কেপিটেলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি এটা ঠাইত ডেভেলপমেণ্ট কৰিবলৈ মানুহে সংগ্ৰাম কৰে। বন্ধৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিভিন্ন ধৰণে তাত তেওঁলোকে ষ্ট্ৰাগল কৰিব, তেওঁলোকে মুভমেণ্ট কৰিব লগা হয়। কিন্তু ইয়াত অসম চৰকাৰে, বিশেষকৈ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চৰকাৰে তেওঁৰ প্ৰথম 5 বছৰীয়া কাৰ্যকালৰ প্ৰথম বছৰতে অসমত ক'তো দিয়া নাই ফ্লাইঅভাৰ প্ৰজেক্ট। প্ৰথমবাৰৰ বাবে অসমত যদি দিছে, যদি কাৰ্বি আংলঙকে প্ৰথম দিছে, তাকো 200 ক্ৰ'ৰ ওপৰত। এই প্ৰজেক্টটো এটা ড্ৰিম প্ৰজেক্ট হয়। ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, আমাৰ মাননীয় CEM ডাঙৰীয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কাৰ্বি আংলং সকলো ৰাইজক, বিশেষকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীসকলৰ কাৰণে এটা বহুত ডাঙৰ আশা প্ৰত্যাশা। এই বস্তু আজি ফাউণ্ডেশ্যন কৰাৰ লগে লগে প্ৰথম দিনাখনেই তেওঁলোকে অবষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিছে। গতিকে জে I কাথাৰৰ মেণ্টেলিটি আমি বুজিব লাগিব যে alangli ke Karbi Anglong kapachingthurji aphan lo ma, kapaphiboji aphan lo ma, mate laso Sixth Schedule ason thotsi alang abangke 1951 kelong a Sixth Schedule si puthot pangtang nangji pen chenglok একে গতিবিধি তেওঁ ইয়াত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। Thang kachelar ave। তেওঁ এতিয়াও আমি ভাবোঁ কেতিয়াবা, তেওঁ IAS কেনেকৈ প্ৰমোশ্যন হ'ল এই মানুহটো? তেওঁ সেইকাৰণে মই আগতেও কৈছোঁ, মানসিকভাৱে বিকাৰগ্ৰস্ত এই মানুহটো। Alangli ke mental si kaheno si pudam nangji ilitum abangke. Athe labangso flyover kelong ke Karbi Anglong kedo-an arat Assam pen chenglok kadokave atum ta dak nanglang prong lo dak abangke. Je kosonsi latum chepalang theklo ma pu abangke. Kachoro lo kadokave ta. All sections of people abangke dak ke CEM Tuliram Ronghang pen chenglok Team Karbi Anglong aphan kero pilo. Ya lapuson dak developmental isi project kevan thek apot. Lasi dak abangke jasemet APHLC atum. Lasi neli kachiningri abang la jaso ove kimi atum. Pini arni komat atum ma APHLC along kachelang bom atum nanglitum matha chikiri lam melo. Je lapuson abang pu Karbi Anglong paprai humle kapaphi hupji amonit along jongsi nanglitum dodun bom pulote nanglitum amat sitame paprang dun thekthelo. BJP atum along along meeting along ningjelo je pa-an kethe kere abangphu atum aphan sitame J I Kathar mentilo, pa-ansi brainwash korilo je latum aphan reng-ang jang anta kapadam hai abangphu lo. Lasi non sitame laso scheme pen sitame kalili kalanglang monit pacheparjang lipo paklem tap le laso monit abang. Lasi pini labangso press meet pen abang neli jasemet ST Morcha kalilo kadokave BJP do-an pensi pinremlo lason a-mentality lason abangphu. Lapen prapjin pen nelitum alangli la non jongsi pini ke initial stage lang alangli jongsi kopine ako further step klempon pulote J I Kathar aphan masi nelitum boycott pen danglo. Karbi all over Karbi Anglong a-program klempon nangkok pu laso amonit abang. Dima Anglong nohok ta papi longle dei aphansi nelitum klempo. Lapusi against jongsi development akam nangklempo pulote. Athe Karbi Anglong history si nangthanlo, Karbi akhei history si nangthanlo. Je laso amonit jasemet Kamrup kedobom ahut hadak DC kedobom ahut most powerful DC lo, undivided Kamrup ahut ke. Hiteswar Saikia Chief Minister dobom ahut alangsi hadak DC dolo, hadak jasemet tribal belt and block kapavir pini Sonapur pen chenglok, Khetri pen chenglok, lapen ke lapu pu Borjhar pen chenglok, athe Deputy Commissioner lo most powerful plain district along. Hadak tribal belt and block along kosonsi non tribal atum lapu-an pini bhari bhari lahai resort pen chenglok, industry pen chenglok kikimlo. Laso amonit ajoine lo. Lasi sob NOC pen chenglok kipilo. La-anchot ta kali, alangli Karbi hian pa-divide abang ta lalo hadak. Plain district along jasemet Kamrup district pen chenglok Sonitpur district along pini chethan nangkokpo laso ajoine abang cherusi. Je haladak sitame laso amonit lasonlo je Karbi pu nangtum jongsi ST hangbom te longlelo. Karbi abang already settle alo pi alo, lasi nangtum abangke Karbi pu chipu, nangtum abangke Amri Karbi pu chipunoi pusi latum aphan pusi hadak ke Amri Karbi pusi pachekrong detlo hadak Indreswar Teron, non ta titelang la reng-et lang. Ingosi Karbi hadak lo welfare Karbi Amri Development Chairman lo, Amri Development Committee Chairman lo, non puta dolang. Lasonsi Sonitpur bethe ta Amri Karbi pusi pachekrong lo. Ta ilitum angbong ke Karbi ante Karbi mati. Ta laso J I Kathar lapu-ansi mentally to brainwash lo halatum aphan lasonsi pini pinchong alo. Lasi jasemet lapuson abangphu ilitum along nangchijudun pulote kitia ta ilitum a-society, ilitum akhei, ilitum alongri longpat paprang un-elo. Non ke just ake kethe beginning lang labangso Tuliram Ronghang akehoi pen kejapon labangso non ningkan ko kecheng abang ke lake kecheng lang. Laso pen pi non airport along si ako dak heri nangdolipo, airport akam nangpangchengpo. Late te Manja along sitame ako veterinary college nangpangcheng, dak ta eviction nangchenglo. Along tinta nangpasiksai tonsi latum ke non keklemlo. Lasi neli abang non pansi thanpo, lasi pujirpo MAC Abhijit Kro alang sitame do, ako kaprek jirpo atum ta dolang, alangtum pai pathan lang. J I Kathar ke ison pen lang lote aning keho. BJP atum development kevan, nelitum BJP atum development kevan, aning keho. Ison ke lake. Aning ta keholo, lapen amethang ta van thekthe, bang aphan ta paklem longle, wayat si non ke alang klem. Flyover kevan ke isi akemelo ilitum. Ako alanglitum pulo je traffic jam abang ke kom lang di pulo. Jumpik lang. Konatsi ilitum Diphu along traffic mate kejum lang pu kaningje pu naron kan. Diphu along ke ilitum Diphu along arnivang si motor mate hem kongno 30 ke kejum nai. Arnivang si nangkebak. Non pen jongsi ilitum chere dunde mate la traffic jam a system nang non pen ilitum jongsi chelang dunde pulote mo non aphi ke, non ningkan kethom aphi ke ilitum Diphu along ke motor pen mate monit atum sitame chepet o-e ason si nangman. Non apor, non ta langtha office kedam apor pen school kedam apor. Ko-an lone ilitum kesung. Lasi flyover dolo pulote ilitum asapso jokchet lake. Lapen alanglitum dak jong Semson Sing Ingti kumlin. Dak pen terek thlot. Dak pen terek thlot lote konane akhelo adim si binam kok pusi kaningje. Mane theklongledet pu. Je alanglitum chinilo ma je nelitum Semson Sing Ingti, akehai Semson Sing Ingti akumlin konane patudam joiji pu. Chinilo ma alanglitum. A project theklonglo ma alanglitum. Theklonglelang mati. Theklongle pin ason ke ningjeje de se. Nelitum ta je akehai Sir Semson Sing Ingti aphan ke nelitum ta patujoi ke hai tilo lo. Athe Karbi arat aphan isi akeme mate isi arichu ta petamelo alangli ke. Lapen hala Rongphar Binong Bey. Halaso apot tame Rongphar Binong Rongbe pada laso apot tame je dak pen terekon thak. Lake nelitum ta matha pame kalo je konat masi kebini, kodak si kebini abangke nelitum ta matha pon pame kalo je. Lasi akehai. Nangli jongsi Karbi Anglong aphan Kathar Sangho, nangli jongsi Karbi Anglong aphan jongsi kapachingthur nangji, nangli ning hang pulote, nangli ning keho abang chepajumiknon. Nangli jongsi klem thekthe pulote bang aphan ta pudunde dano. Lake nelitum kadokave ta nangpulo. Bang keklem ta langdun un-e re rino. Along dina dino tame, a development tame kipudun to. Jongsi keklem kedam mesenlo pulote rodun ha nang ta. Kero abang charli tha. Kemesen akam keklem long ke. Kai mar ekdom nangli ning keholo kematha rino. Nangli ning keme ta charli tha. Kai ta la Bongo Sena pu abangke ningjever rino. Bongo Sena ke jongsi nangli ningjever lamte nangli hem hala nangli kudam thum ke nangli ta chibitanglo Bongo Sena ke. Kali maklang. Ahem akudam thum si chibitanglo. A Bongo Sena ke. Karbi Anglong a Bongo Sena, a Bongo Sena ko ahem akudam thum si chibitang ke. Kaprek pane puyok lo. A Bongo Sena ke ahem akudam thum si dokok. Kaita Sixth Schedule alam si babangi. Voter list ingthanji. A voter list kangthanji pu e kachesong ke APHLC atum kali. Lake 24 plus atum si kachesong. Pini arni APHLC atum voter list ingthanji pu konatlo kachesong atum. Hengole. Lake 24 plus atum kachesong ahormu lake. Nanglitum election aphan mate election kethurji hala pilo ho. Ahormu ave nang mane pilo, a issue kave ong ha. Nanglitum chelari tha. Lasi neli ningje-o-elo. Lasi Kathar Sangho mate J I Kathar ke nangli ning keho nang ington ingno. De. Sina. Chok, chok. Oh, chok, chok. Tang hello. Media ajirpo atum aphan kiro pilo, lapen Karbi Anglong sama kardom pajirlo. Si pini ladak kachetong MAC akehai, lapen ke abarim BJP along tangda asongjapo atum aphan neli permission chohang pen. Isi hini alamthe pini J I Kathar mate APHLC atum Karbi Anglong Autonomous Council along anbang pen akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan pin pura lo kepajir alam. Lapen ke non hejong alangtum pherangke amei kepha pon pen flyover Diphu along kekim kerangji amen pen rat aphan kepamanghu labangso alam. Ilitum jasemet pet J I Kathar aphan lamhoi kipiji aphan ilitum dak pini kedo kali pon tame alangli rat aphan kepachobai labangso rat aphan lamklar kipiji aphan si ilitum bangso apherangke amei atum pha pon. Lasi manghu dam meme lapen ke memorandum APHLC atum kasonse lapen ke pini a-press meet kepha along alangtum lamthe kejai ateng putangte manghu ta manghu meme, therak ta therak meme. Aphrangsi memorandum along ketok abang lahenlo, labangso flyover kekim ke Bongo Sena atum ka-instigate pen, Rongpharpi Rongbe statue, Rongpharpi Nokbe pusi ketok alangtum ateng pulo tangte. Lapen Semson Sing Ingti statue kapadestroy detji aphan lake Bongo Sena atum ka-instigate pensi akehai Doctor Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong ke keklem. Number one, alangtum itum aphan isi koloma, nang-arbok lo. Hidi nangkarbok abang lahenlo, ladak non amat ke flyover kekimji akam si ave. Dak ke non amat traffic jam ke avelang. Apotsi lake Karbi Anglong Autonomous Council akhi kapanhok tapchot lahenlo. Kethom atum ketok abang lahenlo. Labangso flyover ta ladak DFO, Divisional Forest Office pen up to member hostel anchot pusi alangtum abangke haladak memorandum ta ketok. Phli abang lahenlo, flyover si dolo putangte Diphu abangke ansose phang-ok thumusipo. Aru gorom hobo. Temperature to ako baribo flyover thakile. Lapusonsi hadak atum allegation vanlo. Lapen kejutsi apoint along abangke flyover kim kedetsi Kalioni aroi Phonglangso alongsi dolong kim dam nangji. Lahenlo alangtum kaningje abangke lasi. Rat aphan kaike ason thakthaksi non tame APHLC mate J I Kathar atum abangke kapachobei. Phulkimo alam alang de chini nangji, ako alang chinine pulo tangte, lammet akuru atum aphan, thekser atum aphan arju nangji. Neli kachini dam ateng pulo tangte lake Rongpharpi Nokbe mane. Rongpharpi Rongbe puji. Rongpharpi Rongbe. Ta non abangke alang retired IAS lo. Upgrade pen le ACS pen le upgrade pen IAS le man pu jame. Alang Deputy Commissioner ke keman tang abang pulo. Alangli Principal Secretary Karbi Anglong Autonomous Council kedo tang abang pulo. Lason abang pusi memorandum along abangke Rongpharpi Nokbe pusi alangli ketok. Putang nala kopilo kemen dam abangke. Alang apu abangke mena paloma Karbi akhei asong japo atum aphan nokbe atum aphan kachingkon puta pu chepaklang de. Ta ako rat aphan ako kapa-confuse thu. Rongpharpi Nokbe. Putangte kevangji lang atum an tame J I Kathar aphan kekroi manghu atum atum an abangke lake. Momo te lake Rongpharpi Nokbe pusi tok nangbe pu. Lasi labangke rat aphan diya changsi rat aphan lam klarji pini labangke Rongpharpi Nokbe pu abangke chokchedetlo, Rongpharpi Rongbe pu vangji pusi alang rat aphan, Karbi Anglong arat aphan lam klarji pinangji pusi labangso apherangke amei pen number isi nelitum along aphan tu. Pini abangke Bongo Sena atum ka-instigate pensi labangso flyover ke kasemar. La-an jongsi alangli la Karbi anokbe atum aphan kumlin kasemar, la-ansi alangli kachinghon kedokok abang pu putangte alangli tame khidak kave abang kali kali. Konat ma DC kedo, Karimganj alang DC dolo, Kokrajhar alang DC dolo, Kamrup along alang DC dolo. DC konat ma kedo abangke hadak ke mena ahum kuti abang chepangchot he. Mesen mesen ahem thepo hem charo atum kimthek putangte alang isi bak kumlin alang kimthek nangji. Karbi Anglong Autonomous Council along Chief Executive Member akhai Doctor Tuliram Ronghang alangli rat apharman pen labangso CEM anghoi along immediate pen abangke Karbi Anglong arlo talongte ko-an ma kumlin kasemar abang hisap ta un-e. Diphu along ta Rongpharpi Rongbe atum het, dak Sirmo kumlin atum theklongji, Thoknobe kumlin atum theklongji. Entire Karbi Anglong le langdam pusitame alangli leadership pen abangke hisap un-e pinan thakthak akumlin kesemar-etlo. Jate kevangji nang ove atum ta isu isu atum seme lahai anokbe atum damtang khei aphan keklempi, khei aphan kematha, halabangso kevangji nang ove atum tame pamatha nang, pacharli nang. Putangte J I Kathar ke humkwan kumlin lo kikim abangke. Rat aphan la ram klarji pivek ning lagi. Laso project along abangke detail project report alang chinine pin pen abangke kosonsi labangso statue terek phakpo, konatsi katerekpo pu abangke alang kachinipo mati di. Detail project report alang theklong nangji la. Ta non abangke rat aphan kepamanghu abangke lake Bongo Sena si ka-instigate. Lapen laso flyover dolo putangte phang-ok raji pu ke lake. Ingnek me alam lake. Kepangbar nonthai nangtum pherangke nangtum arjulong lake di. Ha New York along ke flyover ave. Lapusi kaningje mati. Ne kedam along alangle chinine he flyover dun ne ne. Ta dun he Dimapur ta yado flyover ase. Guwahati along ta flyover dolo. Tangte ladak flyover kedo pen ke kosonsi kephang ok re jima labang ke. Neli chinine lang labang ke. Koloso jukti pen nong labang kaningje ne. Ta jali punon, alangtum kaningje abang ke lahai Karbi Anglong Autonomous Council akhi kapanhok ta. Si lake Karbi Anglong Autonomous Council akhi pen lake labangso a project ke lake kasemarji kali. CEM kachepadukpik pen, Assam a Chief Minister akehai nangkangjinso pensi labangso project abang ke lake nangkiki pulo tangte, lake itum Karbi Anglong arat abang ke kachoro si lake choro vek nangji. Tadong te hills area lo abang ke kechengsi a flyover bon lake. Si lake si historic lo lake. Sudeng un vek nangji labang ke. Ta alangtum a-issue kave-ong, song chepareng nangji pu amen pen kalili kalanglang rat aphan aphong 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 kachobai abang ke J.I. Kathar akehai ta ington nang. Lasi nelitum labangso pherangke ke amei kepha along pen dak MAC akehai atum le dolo, si alangtum kaningje asonthotsi neli kaningje atum abang lahenlo. Karbi arat aphan kachongthui, kachobai abang ke ington melo. Pini het tame alangli rat aphan, Karbi rat aphan chobailo. Damtang tari tari arni tame re-election nangji. Kangchir kelang-it arni kesuk ane temperature. Rat atum aphan aduk nanghoi pen dak vanlo, re-election pinangji. Athema lake, kopine Panchayati Raj Act along pensi lake, labangso council election nangkebi pusi. Jongsi laso council election alongsi kebi chokche putangte election thurdunde nangpo latum. Thurdunde pile re-election pu latum phangno. Tumi kaike tame parlin lin parlolo, parlin lin parlolo si alanglitum abang ke rat aphan thanbom lasi, alangli kachobai abang ke ington nangpo lapen nelitum tame chesiklo. Isi pen isi J.I. Kathar atum lapen APHLC atum abang ke chokche. Nelitum tame isi pen isi rat aphan nelitum tame van. Alangli ketok a Sixth Schedule, halabangso akitap along tame Lammet Amei atum aphan lang plot pensi alangli chok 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 chelamthe dak ketok. Itum, mane itum lapu kedi. Laso Sixth Schedule akitap along si alangtum keron mati. Lasi Karbi Anglong arat atum ta BJP atum keningje chobai pu matha pu ta alangtum methang le experience iklo, porhi iklo labangso kitap. An theklongpo lasi, nelitum labangso press meet pen itum rat aphan kepachini abang lahenlo. Dak Team Karbi Anglong ke kaike tame Karbi Anglong arat aphansi mathalo. CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli arnivang tame adap baji 4 pen ajo baji 10 an tame rat apharman pensi, rat aphan kachingki pensi, alangli kaike apor tame alangli chingvai chingsai pensi Karbi Anglong kosonsi kepachingthurji ma, alangli kaike tame kebor-i pen kam kleponbomlo lapen itum kadokave akari ahemprek tame arnisi longvekji pu labangso aning kethe itum kachingki along do. Lasi neli ahin pen abang ke padingdelo, lapu kaprek kepiningje atum dolang. Lasi apor ke apor tene kiro si kam kene kene. Tangte lalo J.I. Kathar ke kecheng pen Karbi Anglong nangchotlo pu pen positive akam kopilo alangli kaningje isi bak nangtum point out unji ma. Inut bak pherangke punon, komane kethe kere intellectual atum punon. Right from MOU, MOU ta chokche pusi alangli oso ta oppose lo. Laso pen aphi MoS ta chokche, ako non last agreement, second MoS ta chokche lasi. Alangli politics nangsunlo pu pen ke isi ta kechok pu ave, pu pen nangdang abang ke. Even la border along ke, border, eviction border along tame. Eviction along chokche. Dudu Colony along ke, hala Dudu Colony lasi man of negative lake. Man of destructive lake, amonit amatsi lake ke. Tiata bang keklem akeme ke, tiata lake mesen pu ke lake angpo pen ke vangvelo laso mane. Lasi mo pu Simeon kipu ason ahok. Pini alangli Deputy Commissioner lapu-an district along lo, along ta Karbi akhei kachinghon a symbol ave. Non example, Biswanath Chariali along hadak nelitum Karbi hemtun kimbom plus Rongpharpi Rongbe statue do, Thong Nokbe statue do. Haladak Karbi hostel alongsi laso apot selamelo, lapen ke ako Borjarni pu Karbi area along hadak Rongpharpi Rongbe statue hadak akumlin bohai lo. Anisi Deputy Commissioner atum hala punat side na busy jamlo amat theklo. Amatsi dak itum CM aphansi nangkehang. Je ason akumlin itum aphan nangketha. Itum hadak town angbongsi kipipo pu non present a Deputy Commissioner of Biswanath Chariali nangkehang. Lake bang akhei thulang. Lasi unfortunate JI ason Karbi akhei along nangkedo, itum Karbi pu kachekrong ke lake, ba Karbi Anglong asor alang ke lake unfortunate itum aphan ke lake. Itum aphan lake nongno ke mani abang lo laso amonit mumuta. Lasi non pu MAC Johnny Timung Darong, Sartik Kangsar, di alang itum. To nelihin pen kipudam alamthe abang lale. Je pini non ilitum dak Diphu town tame gari motor tame nang-ongbomlo. Lasi laso ajoine pen ladak traffic jam tame nangdobomlo. Lapen lasonsi arnivang ta ilitum Karbi Anglong abang ka development ta dobomlo, lason ta thaksi gari motor tame ladak nangbarbomlo, nangbaribomlo, nang-ongbomlo, laso ajoine si ilitum non kacharipon ilitum Doctor Tuliram Ronghang CEM ahin pen mathapon pen, chiningripon pen ilitum aphan kanghon pen, non Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ilitum aphan isi a-flyover nangpilo. Lasi laso abang kenangsot abang lahelo. Ilitum along non Karbi Anglong a BJP sorkar kevang pen ilitum along development vangbomlo. Non ilitum along ladak ilitum full fledged university dopo. Lapen non ladak ilitum along ladak ha Manja along pusitame ilitum along non ilitum along ladak veterinary college dopo. Non ladak medical college nangdo-etlo. Non ladak government law college nangdo, la-an ta ko-an ilitum along development abang nangdobomlo. Lason ta thaksi gari motor lapen ladak akaprek kaprek student atum tame along aprek aprek West Karbi Anglong pen sitame vangpo, lapen pu East Karbi Anglong pen sitame ladak kachetok adim lo. Lasi laso flyover abang ilitum kenangsot binong lo lake, ilitum kar-i lo. Lasi neli pudam abang lalo, opposition polling kali, kali kalang amat. Kaningjedun nangne adim alongsi non abang athengploi. Rat atum abang ke ahok alam abang ke kadokave atum ta flyover dolo pu abang ke aning arong lo, athema ladak traffic jam do. Lasi non abang ke APHLC atum abang ke ako paprek thuphak. Monit atum aphan aphu kelari ajoine ladak ta kopi pina ha kene Bongo Sena si instigate lo tang ha Rongpharpi Nokbe pu apak. Lason kisuman abang ke ilitum ke, laso abang ke mohet ta pulo je lake diya chohang nai. Larang ne, kisuman a-title ke, ilitum Karbi kadokave sarpi sarpo kadokave osomar ke, kipi kithi atum ta hako pen ta ilitum atimo abang ke lahelo, Rongpharpi, Rongbe pu. Nokbe konat pensi non nangleroklo. Ladak ta isi alam abang ke lake isi kaphere meme alam lo lapusi neli non la APHLC atum along is nut bai neli dar do, Karbi a-word ata hala pronunciation amukha ba paprek damdak damdak jot niki ilitum lason Karbi a-grammar along tame kave, lason ta dolo non. Mohet neli phrang atum ta ningjelo. Lasi opposition polling alang kali kalang ningjedun tap ningjedun phuro abang ke chokche. Lasi laso abang ke kenangsot ilitum flyover abang ke athema gari non mohet ta neli pulo non abang ilitum along nangkeras loklo. Lasi lason a-development jot niki ilitum pudamlo pulote non ilitum hills district along first time lo. Lasi laso flyover dolo pulo ilitum ko-an lo benefit non abang ke ilitum damphang vangphangpo ladak. Thang accident, ladak accident non Rongpharpi Rongbe along pusitame ladak accident atum ta dolo, nangtum ta theklonglo media atum ta. Ladak la-an atovar kipi ajoine. Lasi laso flyover jongsi do pulote laso problem abang avelo. Lasi opposition polling kali, kali kalang amat lapu ne chelordun tok abang chokche, monit atum langselet detji. Lapen non pubom Bongo Sena, Bongo Sena kaita monit atum aphan mind kapadai-bhak. Mane kopulo, ha tiki, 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 pu ason oso chobai ason. Ha padu ke, apadu ke, aphit ke, halaso oso chobai aphan amatsi atiki abang pondet. Lasonsi non ilitum APHLC along kisuman a-leader atum. Alangli Kathar sangho pen chenglo. Kisuman a-leader atum non oso chobai ason. Tiki, tiki, pu kaita papherelo. Neli kipudam abang lalo. Pu an jongsi Bongo Sena aphan jongsi kaphere pulo tangte, ilitum a-Karbi atum non APHLC along non kopi apotsi la non kethurmi ove osomar atum kaita media kali kalang ta bangphan kangton, bangphan ketoktap, ha, apa, film along ilongpo lahelo. Jongsi la-an Bongo Sena aphan jongsi kaphere pulote neli pudam abang ke, kopi apotsi ilitum non kethurmi ave atum kethek kere atum ta dolo. A science, BSc, MSc atum ta dolo. A commerce atum ta dolo, BCom, MCom atum ta dolo, kaprek kaprek BA, MA atum ke varuilo, arts abang ilitum Karbi atum ta non abang ke. Kopi apotsi ante business alam ma paklemkledetlo. Jongsi lapu pulote Bongo Sena aphan ta ilitum phere joklo ji. Jongsi ilitum Karbi atum alang alang ingthong abang ningjelo ma, APHLC atum. Komatli ilitum Hemprek ta hang nang, Sixth Schedule ta chedan nang, ilitum business ta ke, la, chokam ahin ta ilitum kaprek kaprek ta ilitum langdun nangpo. Lapen chokomar ahin ta, business ahin ta ilitum klem nang, kopi apotlo ingthong ta ningje ahin ta. Ason ason akhai no akam thante. Api ani chephlok nangji. Ha komatne bang to nangji pu. Non monit atum, o ta dur langno laplo. Bang aphan kangtong si thekchotlo non ilitum Karbi atum. Amei na bang non haino laplo. Kaita negative lo. Choklem nangji, chodam nangji. Bang akhei aphan jongsi compete nangji pulote. Ante pini Bongo Sena atum, Bongo Sena, Bongo Sena pu. Ha Bangladesh pen kevang pini Assam arlo, pini ilitum Karbi Anglong tame. Alanglitum haladak pen akhi adak chevanlo, chevanlo to, kevanglo ma. Alangtum longle phelang tame. Te ilitum Karbi atum pini longle phelang dolang. Halaso longle phelang chuti kinai. Ilitum aphan pini business keklem athai ta dolang. Ha Baithalangso ta dolang, ha Dongka dolang, Diphu dolang. Pi apotlo lahei paklemkledet. Inut bak pini APHLC akam keklem, kachira atum tu lahei mathalo ma. Khali Facebook along kaike kangton lapen abahera. Ako neli kachini ate la kaike la Facebook along bang aphan kangton kaningje lahei amonit atum thek ta thek nangji lapen man ta man me hala bang chini tame. Lapen apat mane a-mindset bang kaita negative lo atum bang kedo. Lasi neli kipu abang lalo la Facebook ke-ot jitu APHLC asomar kethek ri asomar atum anta kachuning ringtum bang nanglitum a-mindset bang kaike ta akhai no loklo, akeme akam keklem sita kaita negative si ketheklonglo, akeme sita theklonglelo. Mane bitu atum ason. Konatsi amek kedo ma. Konatsi ingthan pati longji ma halalo. Lasi halaso akam abang ke ington nangpo lapen Karbi hiyan la kachington abang ke. Lasi neli kachini ateng pulote non ilitum team Karbi Anglong non, Doctor Tuliram Ronghang. Neli kachini ateng pulote Karbi Anglong a-CEM kevang. Neli aphrang pame Khorsing Ti, Khorsing Terang pen aphi abang ke. Neli kethang amlong pulote non Karbi Anglong a-development jitu keklem abang ke. Non team Karbi Anglong a-chief, a-CEM, Doctor Tuliram Ronghang ason a-development keklem non ningkan pho angbong alangli keman pen. Laso development abang ke aphrang ta avelang lapen non ilitum Karbi Anglong nangkadevelopji kedoloklo, lasi lason kakham ke atum ta lapen neli kachini ateng pulote APHLC atum abang ke non BJP government a-development keklem kaita latum abang kakhai no si kejong po athema a-issue si avedetlo ke. Rat aphan pamanghu nang. Lasi neli kachini ateng pulote kapamanghu. Isi alam neli lastly ningje ingtung ma halo. Chu kedamtang a-election ho MAC bangphli non-tribal dokok pu case pilo. Latum aphan amen ingthan nangji, amen ingthan nangji pu. Ha patu ante non kevang a-election ahut abang ke pi apotlo doklip lahei atum. Manghu meme lahei amonit atum. Pi apotlo dodun klip ante. Election ke patu ladak ke ilitum ala panchayat aron ateng pensi de. Nangklem long, nangklem long. Amethang masi ako ladak chingdundun thuku. Ha patu ke non abang ke aphi abang ke chokche. Remdet aphi si chokche. Lasi monit atum kachini kethek ke atum kachini si onglo. Lasi labang ke lason pamanghu nangnelo, lasi laso flyover aputhak abang ke ladak thangnat kaningje dun nangji alam kave apotlo. Lasi monit atum nanglitum nangchinipo, non abang ke lasi labang ke opposition ningje nangji, lapen lake pine pen lason ta athai ave-ong si kaningje dun ta pu ason si manlo non abang ke. Lasi rat atum non chinipo. Lapu-an chot. Sir, tangte laso flyover kaselamji pen, la Semson Sing Ingti statue lapen Rongpharpi Rongbe statue ke terek pon phikji pu alam do, lasi labangso katerekji, labangso statue katerek ponji pu lapuson alam kamatha do ma, ma alam do ma, sir? Lake di, Karbi Anglong Autonomous Council pen labang ke isi mesen adim. Mathaponpo labangke. Jongsi kopine ke klemponpo labangke. Ladak lapu amat pavedet abang abang chokchelo, ingsom dak mesen a-place ason asi thikponpo, laso malom adung arai si. Laso si klembomlo, aphrang pen ta. Haladak example isi alam lo, pu medical kepon atovar ajoine isi LP school haladak, police reserve a-medical school, LP school along abangke free pondaklo, ta adung thu amatsi ako ladak kemethuso kali, ahem ta kimpilo, lasonsi klemponbomlo ke. Aphrang lasi dak mo ta klemponpo lata. Amo president along, kehai J I Kathar aning.